Гъонэжьыкъо Махьир. 1192 илъэсхэм ӏэкӏыб къэралыгъо къикӏыжьхи апэ хэкум къэзгъэзэжьыгъэхэм ащыщ. Апэрэ мафэхэм ащегъэжьагъэу щыӏэныгъэу республикэм илъым хэуцуагъ. Адыгэ Республикэм и Лъэпкъ музей, гурыт еджапӏэхэм ыкӏи Адыгэ къэралыгъо университетым арапыбзэкӏэ ащыригъэджэнхэу ыублэгъагъ. Ащ имызакъоу, охътабэ темышӏэу ӏэкӏыбым щыпсэухэрэм апае Адыгэ радиом ыгъэхьазырырэ къэтынэу Чӏыгужъым ымакъ зыфиӏорэм дэлэжьэнэу къырагъэблэгъагъ. Непэ къызнэсыгъэми республикэм щыкъэбархэр ӏэкӏыб къэралыгъохэм ащыпсэухэрэм арапыбзэкӏэ афеӏуатэх. Хэкум къызегъэзэжь нэужым унагъо щишӏагъ, сабыищ ыпӏугъэх. А илъэсхэм Абрэдж Альмир Адыгэ Лъэпкъ музеим ипэщагъ. Кӏалэр ай къэкӏуагъэу ӏутэу джа ӏэкӏыб къэрал щыпсэурэ адыгэхэм афэгъэхьыгъэхэр зэрагъэчэпхэу щытыгъэти, арапыбзэкӏэ къеуалӏэхэрэр зэридзэкӏхэу джащ фэдэу чӏэсыгъ. Джа лъэхъаным Альмир къысфытеуи къысиӏогъагъ, Арапыбзэкӏэ зэзыдзэкӏын шъуищыкӏагъ ыӏуи, адем тищыкӏэгъэ дэдагъ. Кадрэхэмкӏэ къиныгъ. Сыда пӏомэ къэкӏожьыгъэхэу Махьир фэдэу арапыбзэри ышӏэу, феджагъэу, адыгэ филологиери дэгъоу гурыӏон ылъэкӏэу, адыгабзэри дэгъоу зэхифын ылъэкӏэу щытэу бэп уапэ къифэщтыгъэр. Ежь игъэсэныгъэкӏэ тегъэпсыхьагъэу щытыгъ, фэгъэсагъэу щытыгъ. Къэгъакӏу, Альмир, дэгъу, кӏалэми нэӏуасэ тыфэхъун сӏуи къызегъакӏом, сыздэгущыӏэм сэ шӏогъэшӏэгъоныгъэр Сыд фэдэрэ лъэныкъокӏи сыхэгъозап мы кӏалэр, е къин фэхъуа мы щыӏакӏэр, кӏо тӏэкӏу сыӏуупчӏыхьанэу сыфэягъ, шъхьаем уӏупчӏыхьажьынэу ищыкӏэгъап. Ыгукӏи ышъхьакӏи мокӏэ сыд икъиныгъэми, сыд фэдэ ӏоф ыпэ къэкӏыгъэми, ыгукӏэ ыпсэкӏэ фэхьазырэу къызэрыкӏожьыгъэр гъэнэфэгъагъэ. أيها الأصدقاء المستمعون أهلا ومرحبا بكم في برنامجكم الأسبوعي صوت الوطن الأم والذي يعد إليكم وبلغات ثلاث شركسية وعربية وتركية. Сыкъызфэкӏожьыгъэр сэшӏэ. Гущыӏэм паеми сэ сыкъэкӏожьыгъэмэ, нахь дахэу сыпсэунэу, баи схъунэу, сыдынэу ай фэдэ гухэлъ сиӏагъэп. Силъэпкъэгъумэ садэпсэун, сишӏугу сыщыпсэун, зыгорэ кӏэми сишӏуагъэ зыгорэм езгъэкӏышъуми езгъэкӏын зыфасӏокӏэ, ор-орэу уилъэпкъ ишӏуагъэ ебгъэкӏымэ нахь тэрэзэу сэлъытэ. Махьир Адыгэ радиом ӏоф щишӏэнэу зыкъызигъэзагъэу, къызыӏухьагъэу плъытэн плъэкӏыщтыр 1138 рэ илъэсхэр ары. А илъэсхэр къиныгъэх, Адыгэ радиом изакъоп, къэралыгъори ӏофышхо хэтыгъ, зэхъокӏыныгъэ инэхэри къэралыгъом фэхъущтыгъ. Ежьыр къызщихьажьыгъэ уахътэмрэ адэжьымри тӏэкӏу нахь зэтекӏы хъугъагъэ, щыӏэныгъэри экономикэм ылъэныкъокӏэ хьазырэу зэкӏэкӏуагъэу щытыгъэти, псынкӏи къыфэхъущтыгъэпын фай. Ау хэзгъэунэфыкӏымэ шӏоигъор, хэти гурыӏомэ шӏоигъор, сыд фэдэрэ лъэхъан ифагъэкӏи Махьир е къызхигъэщынэу, е ищыӏакӏэ шӏоонтэгъоу къызэрэкӏожьыгъэр, е къехьылъэкӏэу ныбжьи зэригъэгуцэфэнэу щытыгъэп. Махьир укъытегущыӏэн зыхъукӏэ япэ дэдэ къызщебгъэжьэн фаер Цӏыфы. Адыгэхэм цӏыфы зыпӏоджэ, цӏыфэу Тхьэм къыгъэшӏыгъэм хэлъын фаер зэкӏэ хэлъэу къызэлъиубытэу ары. Махьирэ джащ фэдэ цӏыф. Лъэшэу цӏыф къабз, цӏыф заф, итӏани къыхэзгъэщыгъэхэмэ анахь Махьир щытхъоу фэплъэгъу хъутэ шъхьэгъусэ шъыпкъ. Иунагъо фэшъыпкъ, исабыйхэмджэ ты гъэшӏэгъон, ты зэкӏэ тыхэр зэфэдэн фай ялъфыгъэхэмджэ, ау Махьир щэӏагъэу хэлъымрэ чӏыпӏэу зэритым елъытыгъэу, кӏалэхэр къызэриӏэтыгъэмрэ, а кӏалэхэр зэрэригъэджагъэмрэ, пшъэшъэжъыехэм зэрапылъыгъэмрэ, иунагъо уасэу фишӏырэмрэ, иӏахьылхэм къатегущыӏэ зыхъуджэ ынэгухэкӏэ ӏахьылхэм шӏулъэгъоу яфыриӏэр къызэрэкӏэщырэмрэ, джахэр зэкӏэ Махьир ицӏыфыгъэхэм, ицӏыфыгъэу хэлъхэм ащыщых. Университетым щедгъажьи, университетым Махьир кӏо арапыбзэр яригъэхьынэу япэ дэдэу отделение къызэӏуахым Махьир ежьыр ары нахьыбэу ӏоф хэзышӏыхьагъэр. Сэри сыригъусагъ, кӏо Шъэожъ Хьасани тигъусэу. отделение арабский языкыр къызэӏуадгъэхэри. И Махир кӏо араб литературэмрэ филологием Сирием иуниверситет, Алеппо университетыр къыщиухыгъэу, кӏо сэри сыригъусагъэ ащ. Ащ ипэкӏэ университетым джыри мыкӏозэ кӏо музеем тыщызэӏукӏагъ. Лъэпкъ ӏофхэм афэгумэкӏэу, ащ фэлажьэу зэрэщытым къыхэкӏэу Махьир Лъэпкъ музеим бэ къырихьылӏагъэр. Ахэм ащыщ мы шъулъэгъурэ шыуанэр. Уанэу къырахыжьыгъэу джай фэдэу къаӏуагъ. Хьаткъомэ ащыщ Сирием щыщэу Гӏыззо яӏэу, ай а мы уанэр яди щыӏагъэти, тэри сэрэ Щангулрэ командировкэ Алмер тигъэкӏуагъэу щытыгъ Сирием. Арти селъэӏуизэу уанэр къыситыгъ. Джай фэдэу къэсхьыжьыгъэ хъугъэ. Хымкӏэ сыкъэкӏожьыгъ. Сочи залъэгъуми сыд мыр сыд яӏуизэу тӏэкӏу пэрэохъу фэдэу къысфэхъунхэ зэхъум, командировкэу сиӏэр ясгъэлъэгъуизэу зыци къысамыӏоу къисхьыжьыгъ. Махьир еджэпӏэ заулэмэ арапыбзэкӏэ ащыригъаджэхэу ыкӏи Адыгэ радиом зэрэщылажьэрэр бэхэм ашӏэ. Ау апэрэ зэхэтэхы пщынэм еоу джэгухэр ыгъэджэгухэу зэрэщытыгъэр. Махьир сэшӏэ джыри Сирием тыщыӏэзэ, егъашӏэм кӏо хэкум игугъу ишӏ зэпытэу, хэкум къэкӏожьын фаеу, джащ иӏоф пылъэу, кӏо бэрэ тызэӏукӏэщтыгъэ, нысащэхэр сыдрэ кӏо ежьыри пщынао, сэри сыпщынау, ар зы тызэӏукӏэщтыгъэ, джащ фэдэу бэрэ тызэӏукӏэщтыгъэ. Кӏо ежьыр нэпэмыкӏ город дэсыгъэ, Алеппо дэсыгъ, сэ Дамаск дэсыгъэ шъхьай, адыгэхэр ошӏэба, сыд фэдэ зэхэхьэ дахэ хъуми, Тызэӏукӏэщтыгъэ, тызэрэщыӏэщтыгъэ. Сирием кӏо тэ тичылэкӏэ къыосӏонышъ зэрэщытыгъэр. Тэ тичылэ зы мазэ дэкӏыщтыгъэп чэщдэс тымыщыӏэу, пшъэшъэ, пшъашъэ кӏалэ зэхэс чэщдэсхэр тымыщыӏэу зы мазэ блэкӏыщтыгъэп, гъэмафэм тхьамафэ блэкӏыщтыгъэп. Чэщдэсхэр тшӏыщтыгъ, чэщдэсым джэгухэр тшӏыщтыгъ, Хьалыжъорэ чай, кӏо хьалыжъо, чай, адрэхэр къащыӏти пшъэшъэжъыехэмэ, тызэхэсыщтыгъ, тшхыщтыгъэ, тыджэгущти, етӏанэкӏэ чэщым тӏэкӏу нахь зыхэкӏуатэкӏэ джэгу тытэжьти, джэгу тшӏыти, лъэшэу загъорэ пчэдыжь нэсэкӏэ джэгур едгъэкӏокӏыщтыгъэ. Арышъ, нысащэмэ ямызакъоу джыри чэщдэсхэр бэу тшӏыщтыгъэ. Шы дэгъу, Ты дэгъу, шъхьэгъусэ дэгъу, ныбджэгъу шъыпкъ, адыгэлӏ Махьир. Джа фэдиз инагъэу илъэпкъи шӏу елъэгъу, музейри шӏу илъэгъоу ӏоф къыддишӏагъ, радиоми зэш-зэшыпхъум фэдэу тхьамафэ къэси тызэкӏэрысэу а зы микрофоным тыӏусэу къэбархэм тыкъяджэмэ, илъэс щэкӏ ӏэпэ-цыпэ хъугъэ. Иджыри джащ фэдэ къабз тхьамафэм зэ Радиом тыщызэӏокӏэ. Сицахь телъ, сянэ къилъфыгъэм фэдэуи сеплъы, ежьыри джащтэу къысэплъы. Адыгэлӏ шъыпкъэм зэшӏуихын фэе ӏофыр сэ сшъхьэкӏэ Махьир зэшӏуихыгъэу сэлъытэ. Хымэ хэгъэгу уифагъэу, уятэжъ-уянэжъхэр щыпсэугъэхэу, зэкӏэ адыгэмэ ӏофышхо тиӏэба е уихьадэ щыӏа, уинахьыжъхэр щагъэӏылъыгъа, бэ къыдэплъытэн фаер афэдэ лъэбэкъу пшӏын. Джа фэдэмэ ащымыщынэу Лъэубэкъоу дзыгъагъэм занкӏэу тетэу джы непэ къызнэсыгъэми ма хэти ерэплъ фаеми, адыгэлӏ шъыпкъ, джа Махьиркӏэ къасӏомэ шӏоигъор. Адыгэлӏ шъыпкъ, бзылъфыгъэм шъхьакӏафэ фешӏэмэ, шъыпкъэныгъэ дэдэ хэлъмэ, ныбжьи пцӏы ыусынэу, тхьагъэпцӏынэу, афэдэ ӏоф Махьир еплъэгъулӏэнэу щытэп. Сэ сшъхьэкӏэ ӏоф зэрэдэсшӏэгъэ илъэсхэр анахь гукъэкӏыжь дэгъухэу радиом сыӏотыфэ, Сыщэлэжьэфэ, цӏыфэу сапэ къифагъэхэм афэдэу сэлъытэ, анахь гукъэкӏыжь дахэу сиӏэмэ ахэт Махьир иӏофшӏэкӏагъэмрэ игъэпсыкӏагъэмрэ цӏыфхэм фыщытыкӏэу фыриӏамрэ. Адэжь щӏыналъэу си псэм и плъапӏэу си пщӏыхьым хэтыр уэ зыр къудейщ. Адыгэ пшыналъэ си гур игъафӏэуэ гупсысэ ӏэфӏым сыхедзэр уей. Губгъуэ хуит дахэхэм уи мэзышхуэ щхъуантӏэхэм сыныхуозэшыр сэ сыт щыгъуи уей. Уи пщащэ дахэхэм уи щауэ хахуэхэм хуэзгъадэ теткъым сэ зымикӏ.